Go tsamaile Kwakwabidi le mankge mo puong ya Setswana, Joseph Motlhasedi Ntsime. O tsamaya ka kgwedi le nngwe le Kwakwabidi e nngwe gape le mankge mo puong ya Seesimane, ebile Maesimane ba ipela ka ene mo bokwading le mo pokong ya gagwe. William Shakespeare yo tlhakafetseng Moranang a le 13 ka 1616 a le dingwaga di le 58. Losogo tsa phitlho wa Shakespeare e ne sa tsenela ke bontsi jwa batho ka ngwaga o wa 1666. Nako eo motho o ne a sa bewe sebaka, o bolokilwe fela malatsi a le mabedi morago ga loso la gagwe ka nako eo. Le ka nako eo ke ya paka ya ngwaga go ne go sa letlelelwa dikopano dipe tsa phitlho kgotsa ditirelo tsa matshediso. E ne se paka ya khutsafalo ka ntlha ya fa loso la gagwe le tlile ka motlha wa segopotso sa St. George's Day. Letsatsi le ne le tumile ka go phuthega ga batho mo thapelong le moletlo ke ditokololo tse di neng di wela mo the Order of Garter, mme go ne go se phuthego epe e neng e letleletswe. Re Ntsime le ene o tsamaya ka nako e setšhaba se sa tshwanelang go phuthega le go kopana ka ntlha ya go thibela kanamo ya mogare wa corona. Ke batho ba le 50 fela ba ba yang go tsenela tirelo ya phitlho ya gagwe go ya ka molao. Re ne re eleditse go ka nna karolo ya seo fela ga re kgone. Re Ntsime ke mogolagano jaana le Shakespeare ka bokwadi ka boboki ka bane ba bua puo ya bone ba kwala ka segabone, mme baboki ba ga Shakespeare bao ba neng ba dira le ene ga ba kwala le go bua ka ene jaaka re re solofetse, mme ba ne ba bua Shakespeare le Ntsime ka puo e ba e yantseng le tseleng. Ke ba jaanong ba tsamaile ka kgwedi le nngwe ya Moranang. Re Ntsime ne se mokwadi wa paka e rileng kgotsa ditiragalo tse di diregang ka nako efe. Bokwadi jwa ga Ntsime ne le jwa paka tsotlhe, ne le jwa batho botlhe, bana le bagolo, mme le mo nako e bokwadi jwa gagwe bo santse bo le maleba jwa dipaka tsotlhe. Re le Batswana re latlhegetswe, mme re ipela ka ene ka re rutile Setswana ka bokwadi jwa gagwe. Bakwadi ba Setswana ba ipela ka ene ka ba ithutile go kwala le go bona thotloetso mo bokwading jwa gagwe. Fa bangwe ba ne ba kgona go itse go ka ipala mabalakga ka mokgarebeng ka Setswana. Ga se ba bantsi ba ba ka fitlhelelang se Ntsime a se fitlheletseng. Gore ba fitlhe mo a fitlheleng ba tla tshwanela ke go fufula ka bokwadi e se motshameko. Bakwadi ba tsalwa, bakwadi ba dirwa. Ke buisitse dibuka di le mmalwa tsa gagwe, tse dingwe tsa tsona keletso ya me ke go bona di gatisitswe go ka nna dibukapuiso ka batlega ba tlhole ba buisa, mme se ke se Setswana ka botse e ratang go se dira ka bontsi jwa dibuka tsa Setswana. Ke buisitse Mpolelele Dilo e a e kopanetseng le B.O. Magoleng, Kobo e Ntsho, se se jeleng re. Mme buka e ke ratileng thata ya gagwe ke Lerato ke eng. Ke buise makgetlong a le mmalwa gane ga rataro ka le gompieno re santse re kgaratla go itse gore se lerato ke eng. Ke drama yo ka e golaganyang le Romeo and Juliet ya ga Shakespeare le fa di sa bapa thata jalo mme o ka di tlhoka. Ke rawa ka dikopanya. Ke tlhokile lesego la go mmona le go kopana le ene gore ke tle ke mo neye seatla, mme ke buile le ene mo puong ya me le ene ga ke santse ke dira le Motsweding FM. Re ne re le mo kgweding ya banna, mme re na le puisano ya gore so se monna ke eng. Potso ya me go ene na nna gore Re Ntsime monna ke eng. A nkaraba ka bokhutshwane ka Setswana re monna ke korwe. Ga nna le tidimalo ka ke ne ke solofetse gore o tla tswelela. Ka moraga Re Ntsime ke santse ke reeditse, a re ke feditse, a ke re o Motswana. Ke ha ke mo utlwile motho wa ga Ntsime gore o ne a reng ka nako eo a re monna ke korwe o bapalla tsetse. Bokwadi jwa gago Ntsime bo bokiwa ke bo šolešole le bo malope, bo galelediwa ke bo Mokatsana Tlavana na le bo Mamotsilanyane.
bokgatea le bo mokae ba re ke matlhako ba na le sethunya sa ga fela sa no ke mokoma le makodi morwadi ya bogale ba itshwere ya Setswana ka fa bogaleng tsime Setswana ka botse sa re la Setswana le bitlagaleyo fela jaaka re atle re re matswale tlogela dipitsa tseo mongwe wa tsona ke yo wetla musutele ke yo wetla plaki le mogapi le sejane la raditadi se tshedi le moloto sutela nna le dia Setswana ke yo yetla musuteleng motlhatledi musuteleng a tle go le thusa go bonesa le godimo ka lebone la Setswana e sa lolile lebone la Setswana ga le ise le timi ebile ga le ne le tima o rantsime go motsegang Batswana go motsegang bakwadi ba rata segabo go motsegang ntsime robaletse ditlhokwa gore di setse